Haino hai Uttar Maharanipur Amchaio Bisichibwrwi Omarni Khoroksa Sikli Chwrai Rompherejakmani Patimu Phiaba Rompherejakmani Patimungni Saldokni Yagulose Rompherene Siklani Mungoi Thano FIR Khlaisio Nokoni Bororo Koksi Samung Manmani Yagulo Srangsar Horo Omarni Deborma Mungoi Bisini Chiba Omarni Khoroksa Siklano Romkha Police Patimu Mungya Kami Thanani Uttar Maharanipur Amchaio Haino hai rangchak Tripura hasteo Bisichibwrwi Omarni Khoroksa Sikli Chwrai Rompherejakmani koktoma Phiaba Rompherejakmani Patimungni Saldokni Yagulose Rompherene Siklani Mungoi Thano FIR Khlaisio Nokoni Bororo Koksil Samung Manmani Yagulo Srangsar Horo Omarni Deborma Mungoi Bisini Chiba Omarni Khoroksa Siklano Romkha Police Koktumao Saimanjak Kalai Thanglai 13 January Horo Mungya Kami Thanani Uttar Maharanipur Amchaini Omarni Deborma Mungoi Bisini Chiba Omarni Khoroksa Sikla Amchaini Bisichibwrwi Omarni Khoroksa Sikli Chwraino Rompheremani koktoma Phiaba Rompherejakmani Yagulo Asuk Sarromoi Hui Tonka O Patimungno Nokoni Bororo Paithogo Rompherejakmani Patimungni Saldokni Yagulose Rompherene Siklani Mungoi Mungya Kami Thano FIR Khlaika Nokoni Bororo Ang hangrayo aban andaran klai tu ang hangrayo mulai somoi thangmani kai nong dukan khlok pai nong do marina na hinan ni hinu gang thangka dukan khlok ni hinai achano kebagi terang thangka ay bolong degi gai go gijano kacha tongo ay go terang ga ano Rompherejakmani kya bin bung tam sajama manu Omarni bin baban bung le bin baban mung khamaya Lokhano nang ni ne boyes besar ka sajama manu besar 14 বছর nang popori পড়িব baklaso ক্লাস 10 ngai bodini gothana bo হাঙ্গেরাই বাজানি হল nono ni no dukan kholongna phari hinai manilang na no dukan dibo chin dukan to ngai nong dukan ma girja nong besek sal salu kusu nang chi chir khoka phro 지럭콩마 지럭콩가 하이pen 부양고 땀을 그래보기 지럭콩만이 그날이야 어그라로고 box ro tamai tango 이 kheto wa hangra ja tong le bro 똥고 랑게야 거니 아이 nok bukuri bolong anu romphere pa ya koni bindol no kol khlai ke bo ang bindol no kol khlai ba ang saimia ang lata jaja khorok bose romphere no bo saisung no bindol ngota nei kol khai bindol na suan na phaji rohin kol khlayu nga bur ka nin logi da sabo iya logi no ya yak rom toni riu ang khana nebu kharmalia an yago phundok kuru ang kiri suka nga nang nin ma babon no paisa sabai ka ko sarigo horo ani serai ni kaisa bepar tui ang ma phaika abo khai ingkha ang bo no kuru an serai no je dugano mani pene ni phadi nong dugano ni hina haroi o kaisa borok bin mungkai ingkha Omarni ingkha kene bo phaika ani serai bufan bung kho somollo bin para khai bro bin para khai robisoron para gaino ani serai khai dugano mani rina ni phaika phaimani bisingo kha dugano bo mani sipalia bono romboi talang haka jor jolum khai talangma bisingo onek tui sadigi rok bolongo talangai bono je khainani khaiya koi bono rep khaiya koi toni ririkha toni puran serai siro khobi bo phaimalia karon adino joto jagano box rok tamai bui chair rok tong thot ngai tumani dekese abon baginan serai tai yagra go phun rok rebini ga tongma tonghangkai ang ulo khai lewi tongmani bisingo o serai tamgi sokpai ang tongha angbo nogo kri nogo phaya kai rutukoi malia ang tonghangkai khos khai rutuk thangka rutuk thang bisingo malia nong tongha angone serai rongno bong to longno sangka sungmani bisingo serai ke bo saimia hin sapika hangka ang wana khawje mo serai biang buting thana klaikha ga malia ang tongha bo somobona bini tai ongkolok rogo borok ga tong saimia ulo khai ani serai je rom tonjang nai sapika bono saino rutukoi mai amang tongha kai buino sungli naikha bong dolok gila serai rongno sung naikha ani muti serai no khanga nuya ga mang hang sai tu mekha ka wana khawla kai mo serai biang thana klaikha nei rutumang susamona ongkologo je tongnai borok bini kisana salani tongphan mana an serai je rom tonjang mani pore nogo sopai manai pore kok sungli puru kai okok rok khana ang tabo ani serai to bobisot kaisa nostong thaka tamanya tang tabuk bicar nayo o bicar nai man bisingo ko sung salai bo naikha ko ekdin somoy bi okrar mai kok nawoi oro da paile mono ke testa ni ke borok so je mungsak
rimaya mungsa khaimai narok ke sina khe ready nai phai ang tini thana sokoika ang FIR khainai tabo khaidong FIR khaika min sereni boyas busungkha ani sereni boyas 14 বছর Koksil Samungman Maniyagulo, Srangsar Hora Omorjit Deborma Mungai, Bisichibwrwi Omarni Khoroksa Sikla Romka Police. Bini Shako under Section 376 IPC te Pokso ek Kerango Khlaijaka FIR. আজকে মুঙ্গিয়া কামি পেয়েছে একটা অভিযোগ আছে যে রবি চরণপাড়া এরিয়াতে সেখানে একজন ছেলে নাম হচ্ছে অমরজিৎ দেববর্মা বয়স 25 পিতার নাম হচ্ছে লেট সুমূল্য দেববর্মা সে ওই এলাকারই একজন মাইনর মেয়েকে রেপ করেছে গত 13 তারিখের রাত্রে এই বলে আজকে থানাতে অভিযোগ করেছে অভিযোগ পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে আমরা কেস রেজিস্টার করেছি মুঙ্গিয়া কামি পিএসি যার কেস নাম্বার হচ্ছে 022022 আন্ডার সেকশন 376 আইপিসি এন্ড সেকশন 4 অফ পক্সো অ্যাক্ট এই মামলায় আমরা কেস রেজিস্টার করেছি এরপরে আমরা সঙ্গে সঙ্গে আসামি অমরজিৎ দেববর্মাকে অ্যারেস্ট করে নিয়ে এসেছি সেটা তারা এফআইআর করতে কেন দেরি হয়েছে তারা উল্লেখ করেছে যে তারা বিভিন্ন কারণ দেখে তারা এফআইআর করতে দেরি করেছে বলেছে আমাদের কাছে খবর আসেনি আজকেই খবর এসেছিল খবর পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে আমরা কেস রেজিস্টার করেছি Sangrong Salok Khwai Hangkor da Banagoti Sanai Bono Police. Piaba Party Mungno Toye Chai Togui Naitu Mungo Onkorjak Tabo Mungia Kami Thanani Police. Teleomorani Simi Hiron Moni Koktum Chini Khorang.